Ҭоурых дула иҭәу Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол 160 шықәса ахыҵра иазкны ақалақь аҿы иахьа имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр ахыбраҿы. Апрограмма иалахәыз уахь имҩахыҵаанӡа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аԥсуа ҵеицәа анышә ахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩсан ихацыркын иазԥхьагәаҭаз аиубилеитә концерт. Аконцерттә программа хацыркын Аԥсны аҳәынҭқарра агимн арҳәарала. Анаҩсан амҩаԥгаҩ ажурналист Лана Аԥшьлааԥҳа иааркьаҿны далацәажәеит ашкол аҭоурых. Иара убас адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, акыр иаԥсоу аҵаҩцәа! Ишәыдысныҳәалоит аҭоурых ду змоу шәышкол 160 шықәса ахыҵра аиубилеи. Ари акырӡа зҵакуа хҭысуп шәара шәзеиԥш ҳреспублика аҵара асистема зегьы азы. Ашьхаруаа рышкол Аԥсны раԥхьа иаартыз школуп, аԥҵан 1865 шықәсазы. Шәышықәса ҵуеит ашьхаруаа рышкол Аԥсны аҵеи лаша Нестор Лакоба ихьӡ ахижьҭеи. Абрантә иалагеит иналукааша Аԥсны аҵарауаа аӡәырҩы рымҩа. Ари ашкол аушьҭымҭацәа рлагала даара идууп ҳнаукеи ҳкультуреи рырҿиараҟны. Урҭ активла иалахәын ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаара, Аԥсны жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә хәмараҟны иԥхагылаҩцәан. Урҭ раԥхьа дыҟоуп аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа. Сгәы иаанагоит, ашьхаруаа рышкол аушьҭымҭацәа аԥхьаҟагьы Аԥсны аҭоурых иацырҵап, еиҳархап ҳәа. Акрызҵазкуа абри амш аҽны ашкол иазеиӷьасшьар сҭахуп аихьӡара дуқәа, аизҳара иҿыцу ахырхарҭа рыла. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр Инал Габлиа иеизаз зегьы ирыдиныҳәалеит ҳмилаҭ рзы аҵак ду змоу амш ныҳәа. Аныҳәатә программаҿы иеизаз идырбан 160 шықәса азгәазҭо ашкол аҭоурых еиҭазҳәо авидеонҵамҭа. Аконцерт аҿы ирылаҳәан ашкол ашьақәыргыларазы ишаарту амарафон. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Аԥлиа 10-тәи ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит рныҳәамш. Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо рзыҳәа ныҳәара дууп. Избан акәзар, иара ирҵаз убарҭ убра аҭыԥ аҟны изҵоз даараӡа ирацәаны ахәарҭа аларҵеит рыԥсадгьыл. Жәла-жәлала иуҳәозар ирацәоуп. Сара издыруагьы уа ирацәаны иҟоуп убри аҭыԥ аҟны аҵара зҵоз. Анцәа шәныҳәазаап шәызегьы, Анцәа илԥха, Анцәа игәаԥхара, ауаҩы ибзиабара, ҳаззаз иҳаиҭаз абарҭ рдырра, адырра ахьыҟоу аԥсҭазаара, аԥсҭазаара ахьыҟоу уи ауаҩытәыҩса дызусҭазаалак идырра, иара идырра ахәарҭа алаиҵоит иԥсадгьыл, иҳәынҭқарра. Абри даараӡа акрызҵазкуа ахшыҩ азышьҭра аҭахуп абри ахәыҷқәа рырҵара. 10-тәи ашкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа иеизаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, лколлектив рныҳәамш рыдылныҳәалеит. Имҩахыҵыз ҳашкол 160 шықәса ахыҵра, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит еиҿышәкааз аусмҩаԥгатәы. Ҳара ҳԥеиԥш, аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш, ҳара иаҳаӡо аҿар роуп. Сгәы иаанагоит, ашкол аколлективгьы даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, агәабзиара, аманшәалара, ачҳара, ашықәс рацәа нышәҵааит. Ахьыбҿар иахьа абраҟа азал аҿы итәоу, шәыԥсадгьыл аҵеира шәаԥсахааит. Бзиа ижәбала, еихашәҳәала шәхатәы бызшәа, аԥсуара шәымырӡын, шәыԥсуара шәагымзааит. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ашкол аиубилеитә программа еиқәыршәан аҵаҩцәа рыла еиҿкааз аконцерт ала. Фаина Матуԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.